Tu m'énerves. Le pistolet. Non, où est-ce que c'est? Regarde, regarde le chien, il essaie d'attraper les bulles. Regarde, regarde. Non. Ça, c'est marrant. Non. C'est pas rigolo. On est faire des bulles. Regarde le chien. Non. Viens voir, viens essayer d'attraper les bulles avec le chien. Alors, bulle vert, bulle vert. Regarde, il aime voir ça, les bulles. Non, le bleu vert, bleu vert. Faire des bulles, moi. Le bleu vert, des bulles. Je veux faire des bulles, moi. Le bleu vert, c'est toi. Ballon ça. Ballon on va les faire des bulles. Non, des maisons, papa. Ah ben, viens en bas. Non. Je veux faire des bulles tout seul, moi. Bon, je te remets du produit, donne-moi du produit. D'accord. Mets là-dedans. Stop, stop. Ça va déborder. C'est bon, c'est moi qui fais. Non. Mais tu en gâches, tu m'énerves, hein. Tu m'énerves. Allez, tiens. Tiens, Non. tiens. Bon, ben, je le fais. C'est bien là. Non, je voulais faire. Ben, viens faire. Non. Je voulais faire, je veux faire, je veux pas. C'est pas toi. Et attention, tu vas renverser. Laisse, tiens, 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 prends le pistolet. Bon, et dalle. C'est pas. Tu veux pas quoi? Attention, ça va couler sur l'ordinateur. Attends. Il faut changer, faut tremper là-dedans pour faire les bulles. Regarde, là, tu t'amuses tellement que le chien il part, il s'ennuie. Bon, allez, on arrête les bulles. Non, c'est moi qui fais. Ah non, mais tu fais pas de bulles.